Damang dainang ruas ni Tuhata Yesus Kristus. Salom. Oras madihita saluhutna. Pangulan ni Huria Gemi Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton Mauliate tu sudehi tanaro marminggu di Sadarion. Di minggu naro rap dopehita toktong marminggu di ngananon. Ima berbahasa Indonesia masuk pukul 8, sahat tu pukul sia, jala berbahasa Batak, masuk pukul 11, sahat tu pukul 12. Tuhat tama namandongani hita, mau liate. Yamu amanami do inanami, anon maduruk tujolo do hita, ima dana parpem kantor pusat. Neng mulat tama parminggota rap jongjong mahita saluhna. Tedehon ma Yesus say ingani. Natutusi tutudo nahudokon tuhamu. Patupaon ni na porsea diaudo songon akka ulaon nahu ulay. Nasumurung sianido pe patupaon na tahe. Enalao maau tu damang. Asa manang pangiduan muna marhite-hite guarhu. Patupaok kudo asa marsangap amai di bagasan anaki. Marhite-hite guarni debata ama. Dohot goar ni anak na Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na tumapalangit dohot tanoon, say di pasaur hon madamena tutod ditabe. Amin. Jongjong dope hita, marede hita siya nomor 35 ayat sadaro ditolu. Atik
mahita mandok tangiang panindangyon tamulay ma. Aleama nami na di Banua Ginjang, na manok pahami siyan holong ni Roham, na mga ramoti hami marhite-hite holong mi, jalan na patahon hami di bagasan holong ni Roham, mardongan haserepon ni Roha, kuparhatopot hami do naso holongi hami ho, siyan nasa Roha, tondi pikiran dohot gogonami, jaladongan ipedang holongi hami, songot pakahulong ini Kristus di hami. Namian do ngelum di bagasan tondi nami. Alay hutulak hami doi marhite-hite pangalahon nami. Hutulak hami do tondim. Dang huradoti hami lomo ni Roham. Ipe sesa manasa dosa na hula hami. Urupi mahami paturehon pangalahon nami. Jala di panos tondim mahami. Disude ulaon na naeng ulaon nami tujoloanon. Asa gawe patar di bagasan hami, doho di bagasan saluhut halak, hamuliaon ni panopayonmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Tongon hata si patogar tondi, imana nyenet sian Heber 12 ayat 14 1 ayat 15 songonon madidok disi. Rikoti hamuma asa mardame hamu tu saluhut halak, huhut asa badia hamu. Anggosoi dangadong idaota Tuhani. Matahon hamuma asa unang adong napaholang dirina sian asini rohani debata. Unangi gabe urat na pait na martubur, si horhon hasusaan, gabe hodar maon torop bahenon nii. Rap mahita martangiang, tangiang aliamanami. Aliamanami na di Banua Ginjang, say pinorbadia maguarmu, say Roma rajaonmu, say saut malomon ni Roham di Banua Tongon, songon na di Banua Ginjang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodon na puna rajaon, dohot hagogon, dohot hasangapon, rodi sa leleng ni leleng na. Amen. Madyaha mahita, cara responsoria manang marsialusalusan, imana nienet sian Pesalmen 124 ayat sada rodi walu, di ayat walu rapitanon madjaha, rap jongjong mahita. Aut unang Jehovah madongani hita, say ima dido Israel. Aut unang Jehovah madongani hita, uju hehe jolma mangalo hita. Tay ngolu-ngolu hita boduton na, ujui di pas panobo ni rimas na sida dopak hita. Say na aupon ni aka aik do hita ujui, say na boluson di batang aik do tondita. Tay na boluson ni aka aik na marhasahido tongon todita ujui. Pinuji ma Jehovah naso mga leon hita si soroon ni aka ni nasidai. Nung nga malua to ditay songon pidong na malua siyan sabil ni parsabil, nung nga matos sabili, jali malua hita. Rapita madjaha, ianggo pangurupion di hita di bagasan goar ni Jehovah, sito palangit dohot tano oddo, hasangapon manidebata, tay dehon masangap madiama. Nang rodi sa
Tungod dohata sa haporsiaw di sadok portibion, raptadok ma hata haporsiaw tay. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhatan na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di haupinor silang jala di tanom. Dungi mula mangolu diari patuluhon, namanay tu surgo, lahundul di siamun ni debata Jehovah, amanay pargogo nasuhatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu doho namate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatau panala Kristen akka na badia, doho di hatai na mandok, mula mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Hundul mahamu. Tongon patujolo ni Jamita dihita manang epistel. Ima siya Jakobus 5 ayat 10 tolu, sahat rodi ayat 20. Tapay hutihut bema di bagasan rohatta. Mulo adong di tonga-tonga muna na tumaon na porsuk, martangiang maibana. Mulo adong na marlas ni roha, marende maibana. Mulo adong na marsahit di hamu, di joma akasitua ni huriai, asa ditangyakon ibana. Di dapol maibana dohot miak, marhite-hite goar ni Tuhani. Dungi panguluan ni tangiang haporsiaw ni ma na marsahiti. Jala paheheon ni Tuhani ma ibana. Sesa manang dosana, mulo tungadong diulahon. Atong masitopotan dosa mahamu dohot masitangyangan, asa malum hamu. Namargogo situtudo tangiang ni partigor, molo di haburjuhon. Jolma do si Elia, sabakko dohot hita, gogodo di ibana martangiang, unang jolo roudan. Jaladang roudan di tanoi, 3 taon ono bulan lelengna. Dungi diulahon ma martangiang, jala dilehon langiti ma udan, dungi di patubuhon tanoi ma parbuina. Aliak kadong aku, mula adong di hamunang lilu sian hasitongan, gabe adong na manugihon ibana mulak, di boto ma, napaluakot to dina sian hamatean, jala makukupi gudang dosa do halak, na manugihon pardosa, mulak sian halilunay. Imasahat na, martua maakan na ubege hata ni debata, jalan na upiopsa. Amen. Tonari tapasahat mapiliatta, imapilian patuluhon, julo. Adorakso tapasahat piliatta, songon hata ni debata, ujahan ni piliatta di dok, di Rom 12 ayat sada, na huapoy mahamu aliak kadongan, marhite-hite asin ni roha ni debata. Pasat hamu madaging muna bahin pelean na mangulu, na badia, na hinalomohon ni debata, ima hadaulaton ni namar roha. Maredehita siya nomor 126 ayat sadaro ditulu. Mama
sampai pasu-pasu, oh Tuhan. Kudul mahamu, kabegema tikting ni huriata. Salum ni huriata naneng pamasaon ni huriata manang naung tahun. Hari Minggu 3 Oktober 2021 persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruang ibadah dan kita mengadakan persembahan ke depan untuk dana parpem. Selasa 5 Oktober 2021, pertanyaan sektor Kampung Anggrung, Medan Baru Sada, Medan Baru 2, Padang Bulan Sada, Dohot Seis Kambing ditiadakan. Kamis 7 Oktober 2021, pertanyaan PWMI di Patupa di Kanopi masuk pukul 10 WIB. Pertanyaan P2MI di Patupa di Kanopi masuk pukul 10 WIB. Hari Jumat 8 Oktober 2021, sermon LS-CLS Dohot Majelis di Patupa di Kanopi masuk pukul 10 WIB. Sabtu 10 Oktober 2021, sermon guru sekolah minggu diadakan secara Zoom pukul 10 WIB. Pertanyaan P3MI di Patupa di Kanopi masuk pukul 10 WIB. Hari Minggu 10 Oktober 2021, persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruangan ibadah. Akaruas ni huria nama ulang tahun perkawinan tanggal 3 sahat tanggal 10 Oktober 2021 adong pitu keluarga. Nang akaruas ni huria nama ulang tahun di hari hatu tubuh tanggal 3 sahat tanggal 10 Oktober 2021 adong 10 halak. Atan itu hatta nama dok saya pahapok kudo ibana sari matua jala patarida honokku tu ibana hatuauku. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun. Gajang ma umur muna, hipas jala guklas ni roha mahamu toktong. Tuhatta Yesus Kristus mamasu-masu hamu. Nama ragam dihimbau kepada seluruh jemaat Kasih Karunia, Gemi Kasih Karunia supaya memarkir mobil dan sepeda motor di halaman PKMI 1 Medan pada setiap ibadah selama renovasi gereja berjalan. Bagi seluruh jemaat Gemi Kasih Karunia supaya mengisi data jemaat yang telah dibagikan dan mengembalikannya kepada komisaris sektor atau sekretariat gereja. Bawan Satgas COVID-19 Gemi Kasih Karunia kepada seluruh jemaat 3M wajib memakai masker, rajin mencuci tangan, menjaga jarak antar sesama jemaat. 2M menghindari menjauhi kerumunan, mengurangi membatasi mobilitas yang tidak diperlukan.
konsultasi bisa kita baca, ada 8 dokter dan tim kefarmasian atau obat ada 3 apoteker. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang beribadah di rumah masing-masing, dapat memberikan persembahan persepuluhan melalui rekening gereja, ada nomor BCA yang tercantum. Dan bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang ingin menyumbang dana renovasi gereja, dapat memberikannya secara langsung kepada panitia renovasi gereja atau melalui rekening Bank Mandiri atas nama Gemi Jemaat Kasih Karunia Renovasi Gereja, nomor rekening tertera di buletin. Ada berita tambahan. Tanggal 17 Oktober mulai pukul 8 sampai dengan 3 sore ada acara jambore anak sekolah minggu Gemi sewilayah 1. Mohon kiranya anak-anak sekolah minggu ikut serta dalam acara tersebut. Sebelum kita sedang Marede do Pehita Sian Bukwede nomor 246 ada 1 dia 2. Tapauduk Marohata Martangiang Mahita Alia Manami namar habangsa di Banua Ginjang madok mauliate hak dohonon nami tuho siala dilehon hodo gugo di hami sahat tu sadarion bui hami marpungu di bagas joromon sudinai alani holong ni roham sabingdo Tikiope ali Tuhan naing pasahat tangiang mahami tua dopamu. Bigi Tuhan, jala tatap hami saluhutna. Ruasmu namar minggu di bagas joromon. Nang dia karuasmu namar minggu sian bagas nabepe. Tuhan, martang yang dohami di bangso dohot negara nami. Ima pamarenta nami Presiden Joko Widodo dohot Wakil Presiden Maruf Amin dohot sudi jajaranna. Kubere kami do Tuhan dina masa pandemi COVID-19 siaon. Uhilalah kami do Tuhan. Na dohot donasida manangani secara serius nakpe di hari-hari nasal punung agudang nagabi korban alani parsahitoni.
alani ali Tuhan, mangido kami tua dopamu, amang nabasa, top manian COVID sa pulisyon, mucap siya na dopan nami, lumobi siya negara namion. Unang gabi gudang mo siya Tuhan, nagabi korban alani parsahitoni. Alay saluhut nai, pasahat hami, diri nami tuho ali Tuhan, napos dorohan nami Tuhan, hodo mangodingi hami siya nakaparsahitoni. Tungonaw sa diri Tuhan, tungahu saksihon ni bagasad diriku. Palako do Tuhan hapurusaku. Ay hodo maniop tangakku Tuhan. Iki hilalang asongon na daw auditoru. Alay Tuhan. Hadit jo Tuhan. Adong do pisulaw ko na ulahonok ko alay Tuhan. Lumubi mamarado poko. Imatangya ko alay Tuhan. Toho Tuhan diuluy hodo. Naksongon ipe Tuhan. Dibagasat kikyope. Pasahaton nami do diri nami tuho ganup marsada-sada. Anggiat joding ho sude ruas ni guria gereja metodis kasih karunia on sian parsahitoni. Anggiat bui sonang soharibu-ribuan hami ali Tuhan. Yang ditikiope ali Tuhan di ruasmu gereja metodis kasih karunia. Ya kanakon nami nasomar nadapot kari jodope lalahami doali Tuhan ditiki masa kopiton macai maol mengaluli parkarijuan alai napos dorohan nami Tuhan patongonomu do di anakon nami akka japalan nalomak sabui nasida markarijo nang didongan nami naso dililiti ador napi ali Tuhan hubuan ditangyang nami ali Tuhan. Os dorohakku Tuhan diho hodo na buy mamasu-masu akaina nami i anggiat buy na sida tumubon anakon manang buru pe yang didongan nami yang di anakon nami naso marhamulian naso dapot rokap os dorohan nami ali Tuhan napatongonomu do naposom manang borum tua kaya nakon nami asa gebe rahut ni parsaripion boy dibuka nasida le Tuhan dibagas rumah tangga na pe sadariope pasahaton nami do gereja metodis Hite nasida boy lam godang ruasmu na martaba-taba si uloyho ali Tuhan napos dorohami sudi mangula di bagasan asin ni roham nang dianakon nami pe ali tu nang didongan nami pe Tuhan nama tahit adong do di suraton di buletinon manang naso tercantum pe ali Tuhan di buletinon manang napiak penasida di bagas nabe di podoman ali Tuhan manang napiak di rumah sakit pe ali Tuhan pasu-pasu sudi ubat na pinangan nasida anggiat makorhon Tuhan mamalum ni sahit ali Tuhan jalabui hami pajupang dohot nasida di bagas joromon mamuji dohot pasanga poko nang dia kena tua-tua nami na lanjut usia piali Tuhan. Mau liate amang nang dilehok ko gogo martaba umur nasida gajang ale ditikyon gali pamatang na. Tuhan asimaroham lehon gogo na siya ko yali Tuhan anggiat margogo nasida jalaboy pasahat dirina tuho ali Tuhan jala marpos ni roha nang di aka rencana-rencana renovasi gereja pe ali Tuhan nangi doha itu adupamu anggiat pasu-pasuamu sudi naniulani tangan nami asabuy hami sudi ruas ni
Huria gemi kasih karunia on, makobasi renovasi gereja on, jalat tibu boy sidung, boy hami marminggu di bagas joromon ali Tuhan, sonang so haribu-ribuan. Hima pangiduan nami ali Tuhan, macai bahat di pangido hami tuho, alay na pos dorohan nami, di boto hodo dia no porlu di hami. Songor di akka keluarga na marulang tahun di bagasan ulang tahun perkawinan di tanggal 31 tanggal sia nang ulang tahun hari hatu tubuh piali Tuhan. Hoko gajang ni umur di akka keluarga on. Anggiat matutu di namartaba umur nasida. Lam taba holong nasida tuho ali Tuhan. Masamar taba-taba muse sirokap martaba-taba sudia kapacarian nasida di pasu-pasu ho ali Tuhan. Pasaton nami dotong pimpinan jemaat nami Bapak Pendeta Japorman saragi nang ina nami Pendeta R. Boru Marpaung. Dohot asisten Pendeta Kriston Siahan nang ina nami Pendeta E. Boru Tabarat. Yang giat matuhan boy nasida kompak untuk mengaraduti sudi ruas mon ali Tuhan satahi sauluan nasida Tuhan laho kadimud dimun huriamon nang hami pe Tuhan mangido hami tu hami sadiri ruas ni huriamon anggiat hami olo mangului akahata ni haditanami Puriami asabui hami sonang so haribu-ribuan marminggu dohot margaul pedengan dohot aka keluarga ni gemi kasih karunia on. Tuhan Yesus satokin nai neng pasaton ni naposomi madihami baritami pasaton nami do tuho ale Tuhan naposomi pasu-pasu naposomi na pasahaton hatami. Yala pasu-pasu nang hami sa luhut na pungudi son dohot na acara sian bagas nabe. Ang giat boy hami majalo hatami jala mangula hosad di gulo nami siapari. Atong Tuhan rasi jolo dosa dohot pangalosyon nami. Ang giat boy dope hami majalo pasu-pasu na neng lehonom mo to hami. Atong pinuji pinasangap mahuali Tuhan di bagasan guarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus, balua hami, martangia kami tuho. Amin. Adorang sesahat kita, tuhatan itu hatta, maredde dope hita, Rede hita sian nomor buku ede 272 ayat sada sahat roh di ayat tulu rap jongjong mahita salhudna.
Ama nami, ina nami, nang saluhut na liat na lolo na huhahulongi hami. Dok na tua-tua, jolo tiniti sanggarin na, asa nibaen huru-huruan. Jolo sinukumargen na, asa binoto partuturan. Ia au padita Marsius Samosir, nahualap borusiahan, jala opak madihami danak, naumenek saunari tingkat sadama di Universitas Metodis. Ia hami sebagai pelayan nagabe Chaplin di Universitas Metodis Kampus Tol manang di pertanian. Atar songonima nagabe boy hupatujulu hami nasongon buah-buah nami, molo tungadongak ka hula-hula nami, naboru nami, nang tulang nami, soba jari-jari 10 hami, pa 10 sada si majujung, ang giyak ma tuhatta na mamasu-masu hita, di napajuk pang bohita, doh nagabe, hami na boy pa sa haton, hata na uli, marhite barita na, ima hata ni tuhatta, amen, martamiak kita. Amen ay debata na sumurong na mga ramoti ati-ati ng doho pikiran. Ima na manggohi hita jala na mga jari hita. Amen. Hata nito hata nagabi pohal li partodyota di bagasan ada ranon marhite almanakta jala naung saha doho di terti acarata ema natar surat dan Markus bidusia mamukka may sian ayat 38 saha may tuaya 50 songonomma hatana. Jadi dipakulingi si Yohanes ma ibana ru dahami do sahala na pabaliho na kasibolis marhite guarmo dang olo ibana mangihutok kita jadi lara kami do ibana ala tohita di ihyuton. Alai dido Jesus ma dang oraon muna ibana nian ay dang tagamon isahan ni halak aw dung jolo diulahon hagugon marhite-hite guarhu ay padongani do dihita nasuolo mangalohita ay nasitong do hatuaok hatakot tuhamu na painupon ay sa tahu tuhamu di bagasad guar ala Kristus na punahamu dan namago upaniing alay namargasipido sada siyan name meton akka naporsia diaw dengganamma ginatukon losung batu turukung na laho mangalonokon ibana tulaw dala molo di gasipi tangamiho gotap ay dengganan telpak ko bongo tuhanguluan unang mardua tangan ho marobur tunarokko tuapi nasoramitto di nasoramate gulokna di nasoramitto apina asa molo digasipi pak miho gotap
Ay deng kanatel pako bongo tu hangoluan. Unang mardua pato idangurhon tu naroko. Ina so ramate gulukna, dina so ramitok apina. Dala molo digasipi matamiho, pulsikon. Ay dengganan, marmata sa baribaho, bongo tu harajaon ni debata. Unang mardua mata ho di bolokon tu narokko. Dina so ramate gulokna, dina so ramitop apina. Iko sirang do ganup di bagasan api. Amarguna do sirai. Alai molotung habar sirai. Ahama bahenon pa asiposa. Sai marsira mahamu huhut mardame samahamu. Ima sahakna. Kurian itu hatta nani haholongat di bagasat tu hatta. Ra sudedo hita nau ilehopoda. Alay husukku maju akadamang dainang nang sita na liya na lulu nang doho na dijabu. Puasa sogoro ha molay podai ba. Alay bolo mamodai patang soheba tiba. Ini dulu sebagai pertanyaan suku-suku tu akadamang dainang. Alana ima hebat tak? Malau makajong jokot dohita alai maol mangula hossa doho makangul hossa. Alaniha mo kadamang dainang di bagasan apalau bason. Omma nagabe di ipasosohot tuhita marhite turpukot saunari. Ima marhitem na mangihuton. Barita nauli. Na di minggu na salpu. Namadok isi do naubolon siya kita jalan ng mangat. Jadi alam niya kadamang dainang nang nanihahulongan nito hatta. Mulai sukut tuhita, isi do na sangat. Totu roha naolo makanguluhon, doho na mangulahon. Jadi alani hamuak kamang hamuak kadainang, iman na tabereng marhita siya turpukon dan siyan bidu siya ayat 30 ayat 30 saha to ayat 30 ono. 30 pitu. Alay di bagasan bason nung ditaringo ti mataringo ni ise na mangat. Na sangap, na bolong, na kebat. Didok matuhita sa unari apala di adaranon. Gabiya hadu hamu nagabe di hasang aponi. Gabiya hadu hamu bolo nunga di hasang aponi. Bolo tabereng doi di tarlumobi si Johannes nagabe patang so hebat di turpukot. Dia 30-an. Du uray hami do ala sodongan ibana na makajongjokkon martamiang marhite guarmu na beriyay. Maju hamu. Akadamang dainang nanihahulong at di bagasan pasok. Moloro ugamo nasing ro martangiang di bagasat punguan taon manang tuhuriat taon orata do manang daw. Rabo lo ajan ha Kristenon. Idok go Roma hamu tuaw. Saya sudah bolo boy saya ro sudah. Kan itu enggak dilarang. Dang diorai. Saya dison. Tabereng ibana gabe di do ibana. Kuorai do. Alaya hamalus ni Jesus. Tang pola ni ano ramoy. Ay nong dibotoy mana do
hanguluon nagabe di hajong jokkon nang doho di hatidak. Oman waing nanaing gabe dohonon nami o jakkonon nami di bagasan o baso di hita. Ala nang tawoto naing niya kita mangulahon doho makangoluhon. Amen. Alana di bagasan ada ranon sudedo nunga madok porsea. Kristen. Kan itu kan. Alai bolo di dok. Saha di dia do hapor siamu naung nanagabe nanaing hangoluhonomu di bagas dakku boto dope boleh apalagi boleh sukun boleh ate nang dag mabiari nang nakaning di namar sahit di kopiti bolo tupe nunga rasa nagabe dang rasa be latong de kahe tu hatta bolo ni sukun nakadamang molo mate ham mabiar do hamu nah kan itu naik sukun jutu kita. Inang tadi sudah bersaksi dia benar, dia sudah bersemangat bangkit. Bisa linat tulak nakanik hudokon, ala hudokon au nakaning, au dua do marga dia tua di bangar do siraja sonang. Bapakku nama nubuho berupa pahat, omakku boru segian, nama nubuho berupa jaitan. Sada do tulakku mangala boru silitonga. Abakku mangala boru sianipar. Kan ya udah sudah. Jadi alani do hamu kadam. Ima taboni halak batak. Songon nahudok nakaning. Molo nungani woto partuturan. Dia iba nagabe raja, baraja maiba. Molo na di si iba gabe parhobas maiba. Alai bolo di garejaon sada pakubasiom mahita. Amen. Ini apalagi dalam tahap pembangunan non ruas ni huria kasih karuniaon perlu situtu ikos sada pakubasiot nagabe si pardohon dang boy nagabe sasak simin nanggo apala 500 rupiah kan itu nuai na perlu saling nasi pardohon jadi alani hamok kadamag kamudainang ido asa nagabe di pisang ditaringot ni turpukon diaya 40 sada 42 dinaung pahermahon napataridahon hahebaton ni si Johannes ahamadidok tumago nama molo tumago nama pak mersadapatho daripada 2 tunaroko martangan magunam mahusada martana marsima lolong marpanonggor magunam masada panonggormu daripada 2 nagabe aupho wapi narokko naso ramito lapatan na di son nagabe nanayang di sosohot tuhita asa nagabe boy unang manyan holan nagabe makatahok kita alay naing manyak kita makanguluhonon dalalaw mangulahonon di bagasan las ni roha nang penaung hangalutok kita. Amen. Saya bangga dikasih karunia ini karena termasuk kasih karunia ini adalah gereja paling tuladan na paling tua. Jadi halak ngaperanung ngama 2 teh nga paling tua. Au huingo na jolo Sir Raja Maliga Samero P3M tuson maredde. Na jolo maun bolo orang sila pau P3M pu Sir Raja Maligas tu kasih karuniaon tahun 80 lalu manang 80 minggu hamiro tuson Sir Raja Maligas. Bolon hiberi ngasongonon na julu kari jaun rasis sanari kan itu nai bangga iba om nama dok ke guarna nung ngahot di hasik kasingna molo nung ngagare jaun ho hasik kasingna nang halak ngapain ho ma nang dirahu-rahu nah amen ini jangan pala ada yang siswa bulu napeting ngaho imana kan itu. Jadi alani dok kamang dainang bolotai hutto diaya 43 saha tuaya 47. Dok matuhita pala di bagasan adarano.
unang mahita niyan nagabe pahebat tu pamaluhu. Sabi di damang dainangnya, bolo pakai tahu do na tabo do tempe hu. Ate. Alay molo boy mahita niyan nagabe boy mangihuton jala makanguluhon. Odo na paling utama. Artina naolo toruk di roha dohot nagabe olo nagabe pati bohot yakka parsa orang. Jadi alani do pala di sod di tikyo di do tuhita nadiaya opak puluh tolu sahat tuaya opak puluh pitui. Wano bainot talau mangatasyon asa unang gabi pati bahuroha. Pagijak kurohata. Didok dihita. Unang ala na lengkap hita gabe malesep hita tuaka na hurang lengkap. Rasu diru hita nama boto na lengkap don berarti na cacak mai na hurang mai kan gitu. Karena belum tentu akan acaca nagabe dam marhapor siau kan itu na no tibu do haporsiona cak haporsiota aidak tabotoi alana it dirita do na mangukur songon nani do nina dua-dua walau tungpion di sada-sada ulaon di do songonon pasana nunga huboto tiboku, nunga huboto bolokku, ina manasago tolak ni gogoku. Amin Pak Utap ya. Nah, ini Raja Farhata ini walaupun dia dosen kan gitu. Artinya kekuatan dan nagogota doho nagabe ukuran di tonga toni hagogod di bagasa tikon. Ima nagabe tolap ta, tidak bisa hanya dipaksa, tapi na penting haradeon ni rohata. Amin. Jadi bukan tolak ukur karena besar atau kecil, alani haradeon ni roha. Buama bayano paradehon. Didok dia opak puluh dok dia opak puluh alu sahat tuaya 50 neko boy mahita nagabe sira. Rasu dedo hita teh madai manada songon dai ni sira manang songon dia do lapatan ni sira naboi na padomuhon naboi nama bahes sada rasa asa tomu tu tolonon gabe toktong nagabe hatagian. Amin. Ini odo nanang perlu bainotan waing. Naing tagi mahita nian nanang pataridaho dirita. Marhita hita nataleo di partikiata diaka ari-ari songon nagabe ro tu parpunguan ni tu hatta. Perlu. Jadi alani akadamang dai nang akana ni haholongan. Puasa jala songo dia do bainota asa nanang boy hita law mangulahono. Didok dihita dong piga-piga. Naparjolo. Toktong mahita marsiajar. Aida nga dong nagabe tamat. Odo naparjolo na nang singot tonon nami dihita. Dok bahasa Batak, I long like education. Aku butuh tak nahi. Kan ini alani marsiajar mahita toktong di bagasang ngolon ala saya toktong go nagabi adong sidaon jalan anang lau patogu horroha. Amen. Amen. Alana gudak si berengok kan di kopi todang ni botol anda songod dia. Ebe marsiajar di sido hita kan. Ay lambiar peba tonggo nagabi songon itor topuro tu iba. Jadi alani do di bagasatikon. Gagasan na toktong marsiajar nang pedang sarupa hamalok kudo hamalomu ala auro no moto toktong maajari hamuau. Amin. Ini yang mau kami ingatkan. Enggak ada yang hebat. Karena yang paling hebat iman Tuhan Yesus Kristus. Nah, ulu patoruho diri
jala naolo sape na gabe tu hau pinarsila. Napaduahod didok tu hita. Nau kalak na mangulu di hatani de bata. Sibuat dame jala sibuat lasni roha mahita. Odo marhite siya turpukos sonari. Unang mata paida ala ni hebata. Unang mata paida ala ni pasiadongotta. Unang mata ida ala nagabe hita do penapuna sa gereja. Ya memang kita. Enggak mungkin orang Jakarta datang memiliki gereja ini. Orang kasih karunia yang punya ini. Bukan saya sendiri enggak bilang saya punya saya ini. Karena saya hanya yang di tepaton di kantor pusat doa teh. Operasi tahunan. Jalan itu kebuy mahita. Ngolu di bagasan roha, na miat di bagasan pardam, na boy toktong siliat poda dohok dame, dohok na patubuhon, hatutogu. Na di bagasan hok di parsajarat, ala na hita, na patuluhon di dok tu hita. Unang mana gabe dong, na gabe madok, audo korban, hodo na korban, alai audo na gabe lao patupahonon, ala ulu hamu, nagabe na mardame do hotao di bagasan on. Ini yang mau perlu. Songon nani dok ni turpuk tanak kaning na diaya 50 tarlumobi. Asa anggia mahitanian. Songon nani dok ni turpukon na marguna do sirai alai molotung habar sirai aha mabahenon pa asiposa. Ai marsira mahamu huhu mardame sama. Kita ma napatupahon, hita do namangulahon, jala hita do namadalaton, hita do natinggal di bagasan. Ala ni toktong mahita di bagasan uduk. Marsada ni roha. Asa Tuhan naung tahangoluhon ni. Tongon nani do ni patujolo ni jami tanakan. Ala si partangian. Olo dipangidos ditong nalehonon ni Tuhan. Ereng si Elia sampai 3 tahun nono bulan martangiang dang roudan. Alai dungi dilehodo. Gabe martubur ma akas wasuan. Kita pe tang tulumobi nahot di bagasan nakataknyang ta. Saya yang giat ma tumibu akka na sudah potan akarokap itu dapot niya nakarokap na sudah potan marurat marbulung tu marurat tutoru marbulung tu gibjang sai dilehot tu hatta ma marhiti akka pangiduat tanang tangyang tadi jabu nang dibagas coroon itu dapotan manasida niya diakka dililiti adon nangakkanasi marhite hite tangyang elek alana donggo pesong na hinorhon ni tangiang do saluhu ni akkaulau dungi piaka tabaon na akkaodeng di hamuna ala niya kadamang dahi nang nani haholongan tuhatta saya toktong mahita di bagasan go tangiang asa unang adong nagabe padelean alana saya toktong no adong nagabe tiruan amen martamya kita asiroham Tuhan pasuat tumahatami marhite pangatusyon na. Tailehom marihami Tuhan nagabi toktong boy marlas ni roh. Nang peholak kami doho akka nahuhaholongi hami. Tay di bagasan asin ni roh kami maham. Asa toktong jonok kami di guar munabadia. Naing mulak maham. Alai hujungi kami pe barita nauli di tikyo. Os dorohanami Tuhan dang marujung otak ni ari sadario baritamu. Ola partikianodo nagabe marujung. Asa boy kami mangyahyakan asing dope diari nong dilehom. Yang eleh-eleh namion kusobaho kami di bagasan kuarmu anakmu Yesus Kristus. Amin. Rimba hita jongjong tade homma ta puji te bata. Puji
ako sa suni. Hamuna na ni hahulungan ni Tuhata. Ang uluhok kamu mabarita na uli toktong di bagas at dito nga tong aning ulumon. Asa toktok hamuna di bagasan las ni Roha. Saya toktong mahamu makajong-jok ko barita na uli. Marhite-hite, tonggo dame marlas ni Roha kamu. Yan adaranon, dinang tabege barita na uli. Kayang giya ma, lam martubur at kapasu-pasu di hita. Di pangatus yun, ay saluhuk do hamin nung marbisuk di lihok ko. Ang giya mabisuk namin na boy di bagasal las ni Roha. Boy toktong nagabi pangajari, jala na boy toktong si buat dam. Jalo hamo mapasu-pasu ni Tuhan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama hamuna. Pasod dako Tuhan de batama uwi na mida hamuna. Jala saya si maruhana humokop hamuna. Di bagasan adaran Arianon. Namulak hamuna. Marsogot. Rodi saleleng nileleng na. Amen. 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 Budul mahamuna. Salom. Salom dohot hamuna kamanami na nami na marpungu dito nga tungan yak kabagastagan. Tuhan memberkati kita. Di damang dainang saluhuna adong nakita bahatikting di hari Rabu tanggal 7 patupaun ni Huriata do evangelisasi secara Zoom masuk pukul 10 lalu. Pukul 20. Jadi di informasi hope melalui WA nagabe link dohot aka passwordna. Songoni ma buat tambahan mau lihat